Номер такой-то стакан. Стакан Мне вот такой раз. Номер такой. Часалахай үс час буолла. Микрофон буду говорить, потому что у нас идет съемка, прямой эфир ВКонтакте, в Инстаграм, и позднее будет YouTube канал. Разрешите нам разговаривать по-якутски, потом слово дадим вам, и можно будет, конечно, по-русски. Үтүө күнүнэн бүгүн бириэмэ булаҥҥыт биһиги маастар-класс кэлбиккитигэр улаханнык махтанабыт. Биһиги оттон бу айар кинигэ кыһата дьиэ кэргэн нэдиэлэтэ диэни ыыта сылдьабыт. Бэҕэһээ Вилюяна Никитиналыын сахалыы саха ыалга сахалыы эйгэни тэрийии диэн дьиэ кэргэҥҥэ сахалыы эйгэни тэрийии диэн эмиэ быһа эфир буолбута. Ону көрүөххүтүн сөп ВКонтакте бөлөхпүтүгэр. Онтон бүгүн бу төрүччү кинигэни хайдах толорууну уонна уопсайынан өбүгэ төрүт уус туһунан кэпсэтэ муһуннубут. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыты кэллилэр, оттон сүрүн информацияны биэрэ кэллилэр. Төрүччүнү чинчийэр институт дириэктэрэ Константин Ильич Аргунов уонна архив информационнай салаатын салайааччыта Сергеенко Екатерина Анатольевна. Билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын. Биһиги кинигэбит кыһатын, национальнай кыһабыт киэҥ араҥаҕа анаммыт таһаарыылар редакцияларын редакторыгар Бурцева Алинаҕа. Кини бу төрүччү кинигэ тахсыытыгар үлэлэспит редакция үлэһитэ буолар. Кыратык кини бу кинигэ хайдах идеята кэлбитин уонна үлэ хайдах барбытын түп-түргэнник билиһиннэриэ. Үтүө күннэр. Мин киэҥ араҥаҕа таһаарар редакция редакторабын. Онно бу төрүччү биһиги редакциябытынан оҥоһуллан тахсыбыта. Ону кылгастык кэпсиэм. Туох саха киһитэ бэйэтин туоҕун өбүгэлэрин төрүтүн билиэхтээх уонна онтукатын кэнэҕэски ыччатыгар кэнэҕэски ыччатыгар сурукка тиһэн хаалларыахтаах диэн санааттан бу кинигэ идеята үөскээбитэ уонна нууччаларга родословная семьи диэн эмиэ улахан халыҥ кинигэлэр бааллар этэ ону ол кинигэлэри көрөн бу кинигэ обраһа үөскээбитэ диэххэ сөп онтон салгыы бу анал идэлээхтэри төрүччүнү үөрэтэр дьону кытта ыкса үлэлэһэн бу төрүччү толоруллар бары ирдэбиллэрин тутуһан бу кинигэ ис тутула оҥоһуллан тахсыбыта. Туох диэн саха киһитэ бэйэтин төрүттэрин билиэхтээх диэн диир. Тоҕо бу билиэхтээҕий диэн уонна бу туохха туһалааҕый диэн диир. Туох холобур биһи бэйэбит да билбэппитинэн, төрүөхпүтүттэн биһиги төрүттэрбит, биһиги өбүгэлэрбит биһигини араҥаччылыы, көрө-истэ, харсыы сылдьаллар. Ол иһин кинилэри ытыктыыр, кинилэр кинилэри билэр дьоҥҥо суолларын арыйан биэрэллэр, көмөлөһөллөр уонна били олохторун тухары кинилэри арыаллыыллар диэн. Онон били туох холобур кэнэҕэски ыччаттар даҕаны өбүгэлэригэр туох талааннаах дьоннор, туох дьоҕурдаах дьоннор баалларын билэннэр, ол талааннарын, дьоҕурдарын бэйэлэригэр сайыннарыахтарын сөп, эбэтэр туох эрэ ыарыылаах да буоллахтарына, ол кинилэр олохторун билэр буоллахтарына, били олохторун оҥостоллоругар, инникилэрин билэллэригэр, инникилэрин билэллэригэр буолар, бэйэлэрин олохторун салайан биэрэллэригэр эмиэ күүс-көмө буолар диэн. Уонна хантан удьуордаахтарын, хантан силистээхтэрин билэллэригэр бу толоруллан, сурукка тиһиллэн хаалбыт туох көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр буолаҕайы. Вот. Үйэлээх буолар диэн. Инник тугунан ис санааттан бу төрүччүнүк оҥоһуллан тахсыбыта уонна туох бөҕө-таҕа үйэлээх буоллун диэн тас көрүҥүн, форматын, тугун материалын оҥорорго эмиэ барыта учуоттаммыта. Ол иһин ити билигин футлярдаах уонна футляр хатыланар үйэлээх бөҕө-таҕа харалла сылдьарыгар ити халыҥ хоруопкалаах уонна обложката эмиэ твердой. Ити барыта били туох төрүччү үйэлээх буолар булаа диэт көнүнүттэн көнүнэ бэриллэн иһэригэр ол онно кэнэҕэски ыччакка тиийдин уонна. Диэн инник оҥоһуллар. Аха, онон ити туга эмиэ кумааҕыта иҥин эмиэ кытаанах оҥос картонтан оҥоһуллубута. Уонна сахалыы оһуордаах-бичиктээх, туох дизайннаах уонна били туох барыта быһаарыллан уруулаһан дьаһанна кыра кинигэлээх эбииһигэр онно эмиэ бу төрүччү туохха наадалааҕый төрүччүнү билэр туох туһалааҕый диэн эмиэ бу кыра иһигэр кинигэтигэр барыта сурулла сылдьар. Онон хайдах холобура бу төрүччүнү туһанабытый, толоробутуй диэҥҥэ били кинигэтиттэн көрөн бу туохтан ааҕан эмиэ киһи сирдэтиниэн сөп. Курдук кылгастык. Махтал, Алина махтаныаххайын. Эдэр редактор биһиэхэ кэлэн чобаайдык үлэлии ханны сылдьар. Билигин тылы биэриэххэйиҥ да сотруднику Национального архива, руководителю информационного отдела Екатерине Анатольевне. Сидя. Сидя. Спасибо. Да, сидя можно. Так. Здравствуйте, уважаемые посетители, гости. Я хочу рассказать о нашем учреждении, о документах, которые мы храним. Национальный архив Республики Саха-Якутия – это крупнейший архив, ну, старейший архив на северо-востоке России. Мы храним более 1,5 миллионов документов, единиц хранения, то есть дел, начиная с 17 века и до современности. Мы архив пополняющийся, нам сдают документы органы власти, учреждения республиканского уровня. Значит, можно по нашим документам писать историю своих сел, наслегов, учреждений, историю республики в целом. То есть документы нашего, на основании документов нашего архива пишутся книги, статьи и так далее. Значительный интерес к родословным вот, у нас повысился где-то лет 20 тому назад. Если до этого основными посетителями нашего читального зала были ученые, студенты, которые писали исторические работы, то сейчас большая часть посетителей нашего читального зала – это люди, которые занимаются родословной. Значит, читальных залов у нас два. Один располагается в нашем корпусе на улице Дзержинского, 41. Режим работы там с 9 до 5, но сейчас у нас летнее расписание с 9 до 4. 5 дней в неделю без обеда. То есть можно с паспортом подойти к нам в читальный зал, заполнить заявление, анкету, ознакомиться с правилами работы и можно работать с документами. На Кирова 14 наш второй корпус, там тоже есть читальный зал. Там работают с документами комсомола, партии, позднесоветскими и постсоветскими документами. Значит, прежде чем, как бы, вот вы поставили перед собой цель, хотите заниматься родословной. Первое, что нужно сделать, это опросить всех родственников, поднять семейные архивы, посмотреть, кто что рассказывал, записать лучше карточки, ну, в компьютер. Ну, сейчас можно много вариантов. И записывать в тетрадке, и в компьютере. Кто когда что рассказывал, как звали дедушек, прадедушек, где они жили, как жен звали. Чем больше информации вы у своих родственников соберете, тем вам легче будет в дальнейшем работать. Потом можно узнать, что, может, какие-нибудь дяди ваши, дедушки собирали сведения, потому что к нам приходят люди уже с тетрадками, говорят, вот сведения, это у нас записывал наш там дядя, а мы хотим продолжить эту работу. Значит, собрали вы дома материал. Потом у нас, значит, можно обратиться, поднять историю вот, тех улусов, наслегов, с которыми вы хотите заниматься, по истории которых. Потому что сейчас, как бы, мы знаем названия сел, наслегов современные. Но если заниматься, как бы, идти вглубь веков, то даже вот, ну, 90 лет назад многих наслегов современных не существовало. Нужно поднимать историю наслегов. Вот в библиотеках, можно подойти в библиотеки, можно в интернете поискать историю сел и наслегов. Сейчас издаются книги там, по истории отдельных сел, улусов. Там есть даже раздел административно-территориальное деление, когда там наслеги соединялись, разъединялись, переименовывались и так далее. Чтобы знать, как назывались те места, где жили ваши предки. Значит, и даже сейчас издаются книги прямо по целым родословиям семей. То есть, может быть, вашей линией уже кто-то занимался и даже издана эта работа. Но, конечно, тиражи этих книг альбомов они маленькие, но, наверное, в библиотеке можно найти. Вот в книгах по истории наслегов нередко публикуют вот материалы переписи, ревизские сказки уже целиком. То есть не обязательно, например, там у нас в документах рыться уже это опубликовано. А даже метрические книги, то есть вот, кто когда родился, женился и умер, такие документы. Например, в Сунтарском Улусе было опубликовано две книги, метрические книги Шеинской церкви и метрические книги Вилючанской церкви. То есть они опубликованы, там в Вилючанской книге, там даже есть посемейные списки наслегов, которые входили в приход этой церкви. То есть можно примерно, работая только с книгой, уже получить какую-то информацию. Значит, собрали вы информацию, вы готовы, и можно к нам приходить. Значит, какие у нас есть источники по родословным? Значит, в первую очередь у нас нет как бы книги, где написано родословие, например, Чурапчинского улуса или района. Потому что некоторые приходят, ну, думают, что как бы быстренько все найти. Но работа в архиве подразумевает как бы время. Потому что быстро, как бы, ну, ничего, быстро не получится. У нас трудности здесь там с сохранностью документов, с почерком. Некоторые говорят, я вообще читать это не могу, потому что почерк у людей был разный, разные писари писали. Так что можно приготовиться, ну, к долгой, продолжительной, но интересной работе. Значит, какие у нас есть источники? Это метрические книги, про которые я говорила. Значит, массовое крещение у нас местного якутского населения было в конце 18-го, начале 19 века. Метрические книги церквей, то есть когда записывали, когда люди родились, когда родились, крестились, вышли замуж, женились или умерли. Все это записывал священник. Метрические книги, значит, один год, одна книга. У нас есть метрические книги с конца 18 века, где-то с 1780-х годов до 1920-21. То есть в 20 году у нас установилась советская власть, и эти функции от церкви перешли к органам ЗАГСа. Значит, сохранность метрических книг у нас, в общем-то, в целом она хорошая. Значит, священник заполнял эту книгу. Один экземпляр оставлялся в церкви, и второй он отправлял в Якутск, Якутскую духовную консисторию. И вот книги, которые, ну вот, в основном то, что у нас сохранилось, это из фонда Якутской духовной консистории. Значит, что можно узнать там? Раздел о рождении, дата рождения, дата крещения, имя, кто родители, указывалась сословная принадлежность. То есть там написали, были, писали бы, значит, например, Якут Хадарского наслега или там Радович пятого Мальчигарского наслега такой-то и законная жена его такая-то, родители. А кто восприемники, то есть, ну, крестные, и какой священник совершал обряд. В части бракосочетавшихся там указывалась дата бракосочетания, жених, тоже там, родник такого-то наслега, например, такой-то, первым, вторым браком возраст указывалось, и невеста указывалась. Там девица такого-то наслега, вдова такого-то наслега и так далее. Только из этой записи можно узнать девичьи фамилии бабушек, потому что обычно, в общем, ну, не, когда женщина выходила замуж, она уже все, полностью записывала семью мужа. Кто был свидетелями и кто священник. И часть об умерших, там указывалась дата смерти, дата погребения, кто умер, возраст, причина смерти. Ну, причина смерти примерно, конечно, всегда указывалась. Указывалось, какой священник совершил обряд и где человек погребен. То есть, по закону, конечно, люди должны были быть погребены около церкви. Но так как у нас вот расстояние, инфраструктуры никакой не было, то людей обычно хоронили как бы на урочище, где они проживали. И там указывалось, где человек похоронен, ну, на каком аласе и урочище. Значит, метрические книги, они у нас, мы их сейчас цифруем, то есть переводим в электронный вид. Вот в электронном виде, вот я по программе покажу, у нас есть метрические книги с 1872 года, где-то по 1920. Ну, там некоторые еще скоро будут прикреплены, но в целом за эти годы есть в электронном виде. То есть можно ознакомиться и как у нас в читальном зале, и удаленно. Еще один источник – это переписи населения. Значит, древнейшие переписи у нас есть, они называются ревизские сказки, от слова ревизия. Их составляли для пересчета населения, для их налогообложения. В Якутии у нас проводи... всего в России было проведено 10 ревизий, в Якутии проводилось 7. С 1767 года, вот 1767, 1782, 1795, 1811, 1816, 1834 примерно, 1850, 1858. Из этих ревизий у нас сохранились материалы, например, самые древние, 1767, это по Намскому, Борогонскому, Мегинским улусам. Ревизии 1811 года только по северным улусам сохранились, северным округам. Ревизия 1834 года у нас вообще по улусам не сохранились, только сохранились крестьяне, мещане, купцы. Вот. А по остальным ревизиям около 300 единиц хранения, они все оцифрованы и тоже доступны удаленно. Ревизии, значит, составлялись на податное население, которое подати платило. То есть это у нас есть по крестьянам, по мещанам, купцам и священникам. Последняя ревизия была в 1858 году, и в течение 40 лет в России не проводилось никаких переписей. Была и первая всеобщая перепись населения была проведена в 1897 году. Материалы этой ревизии у нас есть. Значит, есть посемейные списки и переписные листы по Батурусскому улусу, это современный Татинский, Чурапчинский, Амгинский, по Дюпсинскому, это сейчас часть Усть-Алданского, по Намскому улусу, по Западно-Кангаласскому, это Хангаласский современный, по Олекминскому округу, по Колымскому округу, по Верхоянскому округу. Нет материалов этой переписи по Мегинскому, Восточно-Кангаласскому, Усть-Алданскому, вот Борогонским улусам. Когда вы приходите к нам в читальный зал, мы консультируем, мы показываем, рассказываем, что у нас есть, какие документы можно смотреть. Вы их заказываете и сами смотрите. Вот материалы этой переписи у нас в основном все в бумажном виде пока что, так что с ними можно работать в самом читальном зале. Так, есть отдельные посемейные списки за разные годы по разным наслегам. То есть, когда вы приходите, индивидуально можем подсказать, что у нас есть, чего у нас нету. В 1917 году проводилась сельскохозяйственная перепись. Значит, там не указывалось имен членов семьи, там указывалось фамилия, имя, отчество хозяина, указывалось род, в каком роду он проживал, иногда писалось урочище, где он проживал. Состав семьи только указывался возраст, там, сколько лет жене, сыновьям, дочерям. Указывалось, сколько скота крупного рогатого, сколько земель. Ну, в общем, хозяйственные сведения. Эти материалы переписи у нас тоже в бумажном виде. Следующая, вот последняя перепись, которая более-менее по всей республике, это посемейные списки 1927-28 годов. Эта перепись проводилась в южных округах, то есть Якутском, Олекминском, Вилюйском. Они оцифрованы, все эти материалы. По северным округам проводилась приполярная перепись в Верхоянском и Колымском. Материалы этой переписи пока у нас в бумажном виде. С ними тоже можно ознакомиться. То есть, получается, когда вы приходите, следует начинать не так, как говорят, я хочу начать с моего легендарного предка такого-то там, такого-то наслега, да? Лучше начинать с кого, кого вы знаете, с дедушек, бабушек. То есть людей примерно, которые родились до 1927 года. Потому что вот после 27 года переписи, ну, как бы проводились у нас в СССР, но материалов их переписных листов нет. Состав семьи мог быть указан в похозяйственных книгах, которые составлялись в наслегах, но у нас, например, не по всем улусам и наслегам они есть. То есть, если вы знаете только предков, которые родились, например, в 45 году, да, то есть бабушку, например, на 45-го года, а дальше вы уже больше ничего не знаете. Но если вы знаете, с какого она наслега, можно уточниться, если у нас похозяйственные книги, если у нас в нашем архиве их нету, то можно обратиться у нас в районный муниципальный архив. Если есть похозяйственная книга, она там, например, там за 53 год есть книга, значит, там будет ваша бабушка с, ее, с родителями уже записанная, а там будет указано и фамилия, имя, отчество, и год рождения, и братья, и сестры. То есть вот начинать с известных бабушек и дедушек, то есть, например, в перепись 27 года вы смотрите, находите своих предков, там указан возраст, там указан век. Смотрим, есть ли посемейные списки по этому наслегу за более поздние годы, ну, как бы древние годы, тоже эти дела заказывайте. Чтобы уточнять, кто когда женился, родился, уже метрические книги за эти годы. Метрические книги следует смотреть плюс-минус 2-3 года. Потому что если, например, указано, что в 27 году человеку 27 лет, да, то лучше смотреть метрическую книгу 1899, 900 и 901 год. Потому что как бы возраст всегда примерно, да, ну как бы дан плюс-минус 2-3 года всегда нужно смотреть. Так. Читальный зал, дела выдаются, то есть вы, когда приходите, вы заказываете дела, они выдаются в течение 2-3 рабочих дней. То есть в первый же день бумажные дела не получите, но можно посмотреть, что есть в электронном виде. Давайте я вам покажу тогда, сейчас, что, как можно работать с программой. Так, как-то так сесть? Вот так. Значит так, через любой поисковик находите сайт Национального архива Республики Саха-Якутия. Вот наш сайт. Здесь можно изучить ну вот, об архиве, услуги, какие у нас есть справочники. Есть раздел «Читальный зал». В разделе «Читальный зал» есть памятка пользователя по работе с модулем «Читальный зал». Если вы сюда нажмете, тут у нас есть памятка, как работать с программой. И есть краткие схемы поиска электронных образов в нашей программе. То есть там есть алгоритмы, пошаговые инструкции. Только так. Так. Это примерно для представления. Сама программа, вот ссылка есть, называется АИС LR Архив. Значит, нажимаем. Вот, вы заходите в нашу программу. Первый раз, если заходите, есть кнопочка регистрации. Нужно зарегистрироваться. Заполняем анкеты. Отмеченные звездочкой надо обязательно заполнить. Логин, пароль вот здесь внизу. Сами придумываете. Главное их запомнить. Кто у нас регистрируется, мы подтверждаем регистрацию. И вот вы по своему логину и паролю, вот я сейчас зайду. Так, вот вы заходите в программу. У вас это, как считается, ваш личный кабинет. Ну, я тут как администратор, у меня функций больше, да. Ну, я покажу примерно, что у нас можно увидеть. Ревизские сказки. Вот про перепись я вам говорила. Значит, сейчас посмотрим. Значит, через расширенный поиск. Вот там краткие алгоритмы поиска можно показать. Ну вот, например, это ревизские сказки 1795 года. Это 5-я ревизия. Вы как пользователи, мы открываем доступ пользователям на 1 месяц совершенно бесплатно. Когда вы закажете дело, я покажу, как заказывать. Ну, смотрите, да? Значит, где тут у нас вот? Ну, вот это, например, конец 18 века. Здесь указаны еще имена до крещения. Указывается вот возраст здесь, например, до крещения, по предыдущей ревизии и возраст по нынешней ревизии. Так, мужчины указываются, женщины указываются. Указываются дети. Так. Так, сейчас я... Секунду. Вот, это 1795. Читать, конечно, проблематично, но можно. Так, сейчас я по последнюю сделаю это. В вашем читальном зале как пользоваться сайтом, консультацию тоже дают, да? Да, мы рассказываем, показываем. Да, у нас проектор очень слабый, сильно углубляться не будем, да, тогда, если вот... Но это удаленно из дома тоже можно же Да, работать, это да? можно удаленно делать, можно делать в нашем читальном зале. В электронном виде, значит, есть все ревизские сказки. Есть перепись 1897 года по Намскому и Западно-Кангаласскому улусам, по наслегам. Есть посемейные списки Верхоянского округа за 1915 год по наслегам. Есть в электронном виде у нас материалы якутских военкоматов за годы войны. То есть республиканский военкомат нам передал документы за годы войны по Чурапчинскому, Сунтарскому, Вилюйскому военкоматам. Там можно узнать, когда человек призывался, демобилизовался, погиб или пропал без вести. То есть, ну вот, когда ищете своих предков, кто воевал, дедушек, бабушек, о, дедушек, личных дел, карточек там нету, боевого пути там тоже нету. То есть людей отсюда призывались, они уезжали, и потом только вот приходились там или похоронка, или он демобилизовался. Эти сведения у нас есть, тоже можно в электронном виде смотреть. Так. У нас некоторые люди работают над своими родословными уже, в общем, годами. То есть приходят найти одну бабушку, а уже потом находят и прадедушек, и... Ну, что получается, что у человека два дедушки, две бабушки. Но 4 прабабушки, 4 прадедушки. 8 прапрабабушек и прадедушек. При желании, если составлять свою родословную, там в геометрической прогрессии все растет и растет и растет. Можно увлечься. Люди начинали делать родословную своей семьи, но потом это приходило к родословию своего рода и всего наслега. То есть составляли уже родословную целого наслега. Вопросы, может, есть? Да. Если вопросы есть, можете задать. Да. Сразу вот потом уже слово передадим Константину. У меня есть Да. вопрос. Вот моя мама родилась в 1725 году, но она сиротой осталась. Ее отдали в Чатагайский наслед, но те тоже умерли. И потом мать ее забрала 12 лет, но через полгода тоже умерла. А она точно не знает, какого числа родилась. 25-й год, мать, где-то во время каникул, говорит только, 20-го или 25-го, вот она хотела уточнить. Марта. Это вообще очень сложно практически, это невозможно сделать, потому что, вот я про метрические книги рассказывала, священники эту функцию у них забрали в 20-м году. Должны были дальше работать органы ЗАГС, записывать в сельсоветах, в ревкомах. Но у нас шла гражданская война, кадров не было. И, в принципе, не сохранилось материалов о рождении людей где-то до 27-го года. То есть люди, которые... Вот ЗАГС говорит, что у них не, вот сведения с 27-го года хранятся в ЗАГСах. То есть у нас есть архив управления ЗАГС на Амосова 8, есть районные ЗАГСы, можно туда обращаться. Но они говорят, что у них только с 27-го года. А вот этот период с 20 по 27 это практически очень... Ну, Да, мы искали, не да, не нашли. получится. Поэтому люди, которые получали паспорта, рожденные в эти годы, да, вот по переписи 27-го года там указано, что ребенку 5 лет, значит, родился в 22 году, все. А уже В общем, 25-й год это вообще... Да. По идее, человек должен вот в те времена дойти до сельсовета, и, в общем, до ревкома записать. Сами не доходили, и там работники не записывали. Очень сложно. 20-30-е годы, там даты рождения совсем сложно делать. Спасибо. Еще вопросы есть? А вот вы сказали, да, 1795 года электронном виде Намский улус есть, да? Или там- Да, ревизские сказки 1767 года, 1795 года. Это электронном виде Да, есть. Вот можно записать мой номер телефона. Я звоните, консультирую. 43 95 52. Как работать с программой, как к нам приходить, что можно смотреть. Еще раз повторите. 43 95 52. Да, и Там посидеть и работать бесплатно или платно? в читальном зале сидеть, заказывать дела, выписывать это бесплатно. Бесплатно. А вот фотографирование, копирование – это платная услуга. Запросы по родословным мы сейчас не принимаем, потому что у нас очень большая очередь. А когда лучше подойти? Осенью, да? Где-то в сентябре, да? Ну, как вам удобно будет? А где читальный зал? Дзержинского, 41. Наш корпус. В сторону аэропорта вот, ехать по Дзержинского. Остановка «Архив», так и называется. Мука зовут. Сейчас архив. А сейчас называется уже архив. Воздух. Да. Спасибо. Давайте Екатерине Анатольевне поблагодарим за исчерпывающую информацию. Да, если вот есть вопросы, еще можете по телефону консультироваться. Билигин тылы биэриэххэйиҥ төрүччүнү чинчийэр институт дириэктэригэр Константин Ильичка. Константин Ильич биһиги кинигэ оҥорон таһаарарбытыгар составителлэртэн биирдэстэрэ. Дии, бу кинигэни оҥорон таһаарарга. Уонна манна чараас эйгэ өттүтүттэн бу хайысхаттан көрөн үчүгэй баҕайы информация биэрбиккити тоҕо биһиги өбүгэлэрбитин кытары сибээстээх буолуохтаахпытый туох ол үчүгэйдээҕий мантан кыратык быһа тардан кэпсээн оннуттан хайдах толоруллуохтааҕын да аха Кинигэни көрдөрө көрдөрө да. онтон ити кимиэхэ эрэ баар онтон наһаа көрдөрө көрдөрө хайдах эрэ ыарахан соҕус буолуо дии Сөпчө үтүөкүннэн сөтөгүл. Бу кинигэ манна сүрдээх боростуой баатык дьиҥинэн ис хоһоону киирдэххэ көстөр. Көрбүккүт буолуо бу в основном сүрүн өттө бу аҕа саастаахтарганнар уонна Онтон кинилэр манна көрбүт дьоннор бары билэллэрэ буолуо. Даҕаны көрдөрдөххө манна отон Манна кэпсиир Кэпсиир көстөрө да. Кэпсиир Тоҕо бу бүгүҥҥү күҥҥэ биир час диэн дьыбат, ол иһин билигин манна ти мастер-класс диэҥҥэ бу төрүччүгэ бу чисто классическай. Бу эһиэхэ буллана бу кэнниттэн биһи сөтөччөлөргө иһин бичикэндэххитинэ маннык диэн кэпсэтии бар этэ. Бу маны өссө электроннай вариаҥҥа кубулутуу диэн. Эһиги бу хомуйбут материалгытын барытын бу аныгылыы компьютернай программа киллэрэн хаартыскалаан, докумуоннаан, аудио, видео холобура эһэлэргитин, эбэлэргитин, ийэлэргитин, аҕаларгытын устан манна мөссүөннэрин хаалларан кэлэр сылларга холобура биһиги көлүөнэ барбытын барбытын кэнниттэн холобура хос-хос-хос сиэннэргит холобура бу мин эбэм мин эһэм маннык дьүһүннээх сирэйдээх бодолоох киһи бу кэпсии олорор мөккүөр күннээх буоллаххына бу хос эһэбит дуу хос-хос эһэбит дуу бэттэ бүттэ мөккүөрүнэн туох ийэҕэ оччолорго кини бэйэтэ билэрин кэпсииртэн уонна ити кэпсээнтэн вот Екатерина Анатольевна этэрин курдук ити дьиҥнээх былыргы оҥорбуттара иҥнэрэ ити сүрдээх итини итэҕэйиэххэ наада тоҕо диэххинэ оччолорго олох бу өйтөн буолбатах номохторунан кэлбит бу биһи төрүччүлэрбит дьиҥинэн ити архивка Федот Захаров уонна да атыттар Үтүөлэлэринэн бастаан нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан төрүччүлэри оҥорбуттарын бу архыыпка киирэннэр бэйэлэрэ кинигэлэри 90 бырыһыан киһини бу дьоннору хос ааттарынан булан ылбыт диэн сөп. Уонна булан ити кинилэр кинилэрэ хаһан даҕаны киһи ити кэпсээбиттэрэ төрүччүнү төбөлөрүттэн кыайан ылбаттар. Ол иһин итини итэҕэйиэххэ наада сөп. Тоҕо диэххинэ биһигини биһи нэһилиэктэр архивтарын оҥоробут. Ол аата буоллаҕына аҕа уустарынан арааммыт электроннай варианынан билигин 19 улууска араас таһымнаахтык үлэлэһэ сылдьабыт. Ол гынан барантан бүгүҥҥү тематикабыт туох диэн истибэт быстыспат ситимэ диэн батта харыстхала диэн. Ол иһин почти лекционнай курдук онтон холобура дьиҥнээн методическай мастер-кылааһыгар киирэр буоллахха биһи сорох ардына ити лекция курдук методическай семинардары нэһилиэктэрин ыытааччыбыт онно күн аҥардаах буолааччы обычно кырата тоҕо диэххинэ биһи манна дьиэ кэргэн киэнэ ити хас биирдии төрүччүнү оҥоруу дьиэ кэргэн киэнэ буоллун аҕа ууһа киэнэ буоллун аҕа ууһун старниккар дылырынааҕы буоллун сөп биир өбүгэлээх аҕа уустарын тоҕо диэххинэ холобура 1600-700 ити Эллэй кэмиттэн Эллэй иннинэ өссө бу Пекарскай Тааттаҕа хомуйбут төрүччүтүгэр өссө Эллэйдээҕин кинилэр онус иҥ көлүөнэнэн сылдьаллар. Онус иҥ көлүөнэтигэр таһыгар сылдьаллар. Ол ата өссө биһиги ити Пекарскай оччолорго кини хомуйан ол бу төрүччүнү оҥоруутугар кэпсээҥҥэ киллэриитигэр таблицалааһыныгар кини эмиэ өйтөн ылбат оччотооҕу баар дьоннортон били төрүччү көлүөнэтин таһаарар буоллаҕа дии сөп. Ол биһи остуоруйабыт сүрдээх уһунун көрдөрөр. Олор дириҥҥи театрга диэн палеозитскай, палеозитскай диэбиттэн түҥ былыргыттан баар буолла. Тиманда хантан да кэлбэтэх оннук сөп. Ол иһин ити аҕа ууһун киинигэр холобура бу дьиҥнээх бу бэйэҕититтэн, ийэҕититтэн, аҕатыттан, аҕаҕытыттан саҕалаан кинилэр оҕолорун бииргэ төрөөбүттэрин киллэрэ дьиэ кэргэн киинэ сөп. Уонна буоллаҕына ол да буолтун кэнниттэн син биир дьиэ кэргэн киэнигэр буоллаҕына бэйэҕит оҕолоргутун, сиэннэргитин, хос сиэннэргитин киллэрээт уонна атыттарын таарыйбаккыт тоҕо диэххитинэ бу эһэҕититтэн холобура эһэҕитин киллэриэххитин сөп. Эбэтэр олох түҥ былыргыттан холобура бу биһиэнэ Чурбуйаан Хорсунга бу мин холобура онус 14-үс көлүөнэ киһибин сөп. Номохторунан киллэрбитин архыынан көрдөммүтүнэн видеодан улаахтан көрдөммүт дьон итэриччитэ. Онно түҥ биир бастакы маннык биллэр номоҕунан биллэр өбүгэҕититтэн олох кини уола буола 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 диэн тахсан бараҥҥа холуур эһэҕититтэн аҕатыттан ылан баран ийэҕитин киллэрээт уонна бэйэт дьиэ кэргэҥҥит састаабын киллэрэҕит. Ол иһин буоллаҕына бу хас биирдии Төһө даҕаны иһи эһэҕититтэн төрөөбүт холобура түөрт уол, түөрт кыыс, холобура аҕыс оҕо баар буоллаҕына, син биир хас биирдии дьиэ кэргэн иһигэр барыта сэкириэттээххит. Ол иһин буоллаҕына дьиэ кэргэн иһигэр була манна дьэ маан эппиттэрин курдук туох баар иһи үчүгэйбитин куһаҕаммытын барытын суруйан, холобура туораттан оҕо оҕо баар буоллаҕына холобура кини ийэтин аҕатын эбэтэр иитии оҕо буолла кимнээхтэн ылбыккытын Ити тоҕо диэххинэ бу бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитинэ. Холобура кимтэн ылбыккытын, кимтэн ким бу оҕону иитэ ылбыттара эбэтэр ким кимтэн хантан оҕоломмута ол оннук барыта ити бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит ирэһигэр баар буолуохтаах. Тоҕо диэххитинэ эһиги оҕолоргут бэйэлэрин дьиҥнээх хаан төрөппүт төрөппүттэрин билиэхтээхтэр. Тоҕо диэххинэ инникитин бу Ол киһи дуу, ол чэ дуу, чэйиҥэтэ дуу кэргэн тахсан баран холобура атын араспаанньалар дуу, хайдах дуу онно ити эһиги оҕолоргут эмиэ араспаанньалар уларыйан кэлэн бараҥҥыт кэргэннэһэн биһиэхтэрин сөп. Олор этэллэр, тоҕо диэххинэ кинилэр уже двоюродныйдар буолар, почти танцеводнай бииргэ төрөөбүттэр кэриэтэ буоллар. Ити бэйэтэ эмиэ туһунан. Онтон аҕа уустар аҕа ууһун киэҥэр буоллаҕына дьэ бу манна биир уопсай өбүгэҕитин киллэрэн баран манна аҕаҕыт тоҕо диэн ити бу Екатерина Анатольевна эмиэ тоҕо диэххинэ там же иногда женщин писали только имена правильно тоҕо диэххинэ бу итиннэ дьахтар өттүнэн булар наһаа ыарахан сөп ол метрическэй кинигэ киирдэххэ кырдьык киһи буолуон сөп манна холобура ити Балбаара Варвара эҥин диэннэр ааттаан Бөрүт ревизскэй сказкаттан икки ардыларыгар аны төннөн кэлэн холобура бу ааттар уларыйан кэлэр ол дьахталлар кинилэрэ сөп майгынныыр ааттары ким хайда истэринэн хоруйаахтыыр хоруйтарар буоллаҕа дии сөп уонна ити бу Анатольевна этэрин курдук холобура оччолорго тылтан ылаллар. киһи тылыттан ылынар. Оччолорго төрөөбүтэ диэн баран ол иһин ити үс-түөрт хас сылын иҥмит хайаан даҕаны итини көрүөхпүтүн наада. Аҕа ууһун киэнигэр хайдаҕый диэн манна аҕа ууһун киэнигэр дьол хос биир өбөҕөттөн ылан баран киһи өбүгэ диэн хаһысыҥ көлүөнэ бэһис көлүөнэ эн холобура бу бириэмэ ааспытын кэнниттэн эн өбүгэҕэ кубулуйаҕын. Тоҕо диэххинэ эн хаанын сууйуллан, суураллан бэйэҥ киэнэ бүтэр. Тоҕо ити биһиэхэ 9-7 көлүөнэҥ диэри билиэххэ наадын диэтэххинэ, бу биһиги хааммыт холобура туох төрдүс көлүөнэнэн бүтэр. Бу биһи кэргэмминэн холобура олорор буолуохпут. Онтон бэһис көлүөнэҕэ буллаҕына оҕобут хаана тиийэр. Биһи кэргэммитинээн иккиэн 100 киниэхэ хаанын мытын биэрэн ыыттахпыт. Онтон аны ол туохпутугар бэриллэр, хос-хос сиэммитэ. Ити курдук дальше онтон туохпут сиэммит киэнэ, онтон хос сиэммит киэнэ бэриллэр. Онтон дьэ ыраастанан чуолкайданан ити ол иһин олох ыраахпыты кэнниттэн ити Сиэмэ первой тарификация окко бурдукка кыттабат да высший сорт бу үчүгэй сиэмэ диэн бар. Ол кэнниттэн бу эһиги оҕоҕут хаана көлүөнэттэн көлүөнэҕэ сууйуллан суураллан уже тохсусоҥус көлүөнэҕэ этэргэ диэри атын киһи барсар. Эһи аҕа уутуспутуттан ыраастаммыт хаанынан ыраастаммыт киһи тахсан кэлэр. Сөп. Дьэ уонна бу көлүөнэ холобура эһиги атын аҕаҕыт ууһун кытта улаата аҕаҕыт убайын дуу, быраатын дуу кытта оҕолорун, сиэннэрин уонна сыдьааннарын кытта кэргэннэһиэхтэрин сөп. Кинилэр уже хаан быһыытынан турук быһыытын биологически тус бараннар сөп. Ол иһин эмиэ итиннэ үрдээх улахан быраабылалардаах буолара. Аны бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит киэнин оҥорор күннээх буоллаххыта онно дьэ кийииттэргитин, күтүөттэргитин киллэрээхтиэбэт да. Ол гынан баран манна биһиэхэ наар итинник этэллэр холобура наар кийиити дуу, күтүөтү дуу көрдөрөн биэрэллэр маннык таҕыста диэн. Эһи хайаан даҕаны но кини дойдутун, ийэтин, аҕатын ыйан биһиэхтээххит уонна өссө биир туох баар өрүт. Кини бииргэ барыларын киллэриэхтээххит. Бу кийиит уонна күтүөт диэн. Тоҕо диэххинэ, эһи оҕолоргут эмиэ холобура биэс оҕолоох буоллаххына кинилэр тус-туһунан кэргэн кэргэн ыланнар, эргэ таххаллар, ойох ылаллар. Ол быыһыгар буоллаҕына бу эһи кийииттэргит, күтүөттэргит бииргэ төрөөбүттэрин оҕолоро эйиэхэ аймахтыы, хаан аймахтыы буола түһэллэр сөп. Биир быраабыла кэмҥэ итинник баар сөп. Манна эмиэ өйдөнүллэр Бу мин Екатерина Анатольевна, я женился на ней, да? Туһунан аҕа ууһун холбоотум. Ну, Екатерина Анатольевна еще трое сестер. Одна краше другой. Вот так. Мин Екатерина Анатольевна разонравилась. Могу на второй жениться. Да. И на всех. Вот у нас случай был, две сестры, и один и тот же женился на, на обеих сестрах. То мы кровно, не кровные родственники. И сестра ее не кровные родственники. А когда уже дети пойдут, это уже кровные, они уже не могут между собой были кэргэннээх бырааттара буолбат. Онно буоллаҕына дьэ буоттан этика бар, манна холобура иһи Ханнык баҕарар аҕа ууһун киэнэр онно ис-иһигэр киллэрдэххэ, киһи быһыытын, майгытын иһинэн хайдаҕын эмиэ да киллэриэхтэн сөп, только дьиэ кэргэн киэниэх сөп. Ону таһынан буоллаҕына, бу өбүгэ быстыбат ситимэ диэн тылы холобура билигин биһиэхэ ити аҕа ууһунан барабыт диэмэт да. Тоҕо диэххинэ, эр киһи уол оҕолонноҕуна кини төбөтө, бу киһи төбөтүн биологическай компьютер курдук оҥорон. Холобура, киһи төрүөҕүттэн, баан бастакы өбүгэбититтэн бу киһи төбөбүт компьютер курдук ити хас эрэ гигабайт, гигабайт или еще что больше известно. Терабайт и так далее. Вот да. Ол курдук хас биирдии өбүгэ бэйэтин олоҕун уопутуттан бу манна эбиллэ-эбиллэ суруллан компьютерга дискаҕа сурулларын курдук бу эр киһи төбөтүгэр суруллубута уолун оҕотун нөҥүө бэриллэр. Сөп. Ол иһин буллара холобура манна кэлэн баран холобура эн кыыс оҕолоннун онтон холобура уолуҥ буоллаҕына бу эбэтэр кыыһын дуу холобура саха киһитэ саха кыыһа дуу холобура атын омук киһитигэр таҕыста. Ол таҕыстаҕына холобура бу ол омук эр киһи гиэнэ уолланнахтарына кини төбөтө уолугар кини бу өбүгэлэриттэн бэйэтин Орто Азияттан Лухантан эрэ муспут өбүгэлэрин программата бу уолга бэриллэр. Сөп. Киниэхэ сахалыы эйгэ ортотугар иитилиннэҕинэ кини саха конечно. Ол гынан баран компьютернай программата бу менталитета, өйө-санаата, туруга кини бэйэтин омугун иҥдир батыһар. Ол иһин итини эмиэ олох өйдөөн. Кини холобура мин армянбын сөп. Саха кыыһын гэр кэргэн таҕыстахпына, эй кэргэн ыллахпына, онно олону уол оҕолоннохпуна кини иһин биир армян. Төбөтүн ис хоһоорун бу туга. Ол иһин ити итиннэ кэлэн баран быстан хаалар. Бу Мария Ивановна старостина бары сэргит билэргит буолуо диэбэт. Кини бу Колымский Якуты диэн кинигэлээх сөп. Ол онно үөһэ аллара орто халымалар киэннэрин дээх элбэх улахан 104 уонна ону өссө Абый нэһилиэгиттэн үс аҕа ууһун киллэрбитигэр ол онно 106 таблицаны тибиһи электроннай киллэрэн хас биирдии нэһилиэгинэн орто халымаай дьон туттарбыппыт. Онно 1690 сыллаах төрүөхтэттэн бу 1927 сыллаах төрүөхтэр кытта бааллар. Сөп. Инньэн оннор билигин ол онно бу орто халымалар бэйэлэрин аҕаларыгар бэйэлэрин сурунан киирэн бардахтарын бу биһи аастылаахтара иҥнэрэ эбэтэр эһэлэригэр арыйдаллар. Оччону бааныгар Ол архивнай докумуоннарынан ити үрдээх үчүгэй диэһэр. Иннэ тугу диэн этиэххэ сөбүй? Бу Екатерина Анатольевна эттэ диэки кырдьык өбүгэ ситимэ быстыыта диэн холобура бу Мария Ивановна киэнигэр Орто Халымаҕа ити били оспа оспабыт 1888 сыллаахха кэлэн бараннар холобура биэс аҕа ууһа баар буоллаҕа дьэ биир аҕа ууһуттан маннык биэс биэс дьиэ кэргэн бу инникинээри ревизскэй сказкаларга инники туталлар переписка холобура бу биир туохтан бииртэн маннык тахсан кэлэр ой уонна булана бу чохолоро бу тыгынчаҕа сүүс бион тыллар буоллар манна булана кинилэр бу хас эмэ уоллаахтар эр дьонунан обычно суруйаллар дьахталларын буоллаҕына суруйаллар гынан баран просто аатын булун онтон кэннигэр аны сүтэн хаалаллар ол чүөчүлэ то эргэ тахсаллар хайыылар аны сүгүн киһини суруйбаттар Тоняха оччолорго эр дьоннор иккилии үстүү бу тыһыынча үс сыллаах отун иккилии үстүү олохтоохтор ол кэлэн Бу дьоннортон бары маннык тахсаллар. Ол гынан баран бу тыһыынчаҕа 167 сыллаахха 16 сыллаахха ылан кэлэн баран бу үс дьиэ кэргэн барыта имиритэ сотуллаах. Көрдүгүт? Имири сотуллан хаалар. Уоспаҕа. Баара уоҕан биир киһи ордон дуу, один остается, и от него вот росточек пошел. Ол иһин сороодуна буолан ити кинигэр не только биир эмэ кыыс ордон хаалар. Ийэ оҕо. Бу дьоннор бары манна кэлэ-кэлэр бу иһин элбэх оҕолордоох буоллахтар диэбэт Бу бары суох буолан хаалаллар, ол быыһыттан бу биир эрэ туох биэрэр. Бу өбүгэ ситимин быстыыта буолаарбат. Онно самый өбүгэ ситимин быстыыта бу биһиэхэ период тыһыынча гражданскай сэрии саҕана били өлүү-сүтүү батта кыргыһыы үрдээх элбэх. Холобура бу Никольскайга сүүс тахса заречный улуус уолаттара хомуллан кэлэннэр сыппыт уолаттар бааллар. Баччааҥҥы диэри ааттар буоллар биллибэт сөп. Хаанан да ыппат оҕолору аҕаланнар просто бу мобилизация аҕаланнар балтараа чаас иһэ көргөмсүтүктэрэ. Уонна хас ама хонугуһа өрүскэ хомуйаллар. Олору көрдүгүт, итиннэ төһөлөөх элбэх аҕа ууһун уолаттара кэлэн быстыбыттара буолбат да. Ааттара холобура ити кыһыллары өлүүтэ аҕыйах, кинилэри баларын ааттара ааттаммыта. Билиҥҥээҥҥин ити кэпсээн буолар. Кинилэри хайдах гынан муостаны диэн буолбат да. Биллибэттэр буоллар. Ол иһин буоллаҕына аны. суппут суут, аны сэрии. Дьэ ити кэр бириэмэтигэр сүрдээх улахан дьэ саамай пробеллаах бу Дьыллаах бу сыллар, бу ааспыт үйэ. Аны ол советских переписях не очень тоже так же достоверно же, да, как-то так. Ону онон биһи маннык тиһаныбыт тоодьахан эти 1920 сэттэ сыллаах переписка ти туох кэмигэр именно бу индустриализация киирээри бу төһө человеческий капитал диэн ааттыыбыт билигин ааттыыллар бат ити буржуазный былыргы термин Ол гынан манти киирбит төһө киһилээҕэ туохтааҕа трудовой ресурстарын барытын ааҕыннахтара диэбэт да. Ити хаамыы үчүгэй достовернай оҕус перепись. Ол кэнниттэн буллаҕына ити улахан перепистэри бу наһаа оннук маннык таһаарыыны биэрбэттэр тоҕо наһаа элбэх өлүү сүтүү бу сэбиэскэй былаас хаана итини көрдөрүү диэн ыарахан буолар. Сүүрбэ улахан холобура оҕонньон бачча сүүстэн киһи баар эбит буоллаҕына төрдөн 35-38 сыллардаах олоро киһитэ ахчаан хааларбыт. Аны буоллаҕына билигин аны ити сутааһын сэрии кэмигэр буоллаҕына араас детдом иһинтэринэн били ийэлэрэ аҕалара сутаан өлөннөр эбэтэр сэриигэ баран дуу хаттахтар ахсыһан да тус-туһунан араспаанньалаан иҥнээннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта кытта кэргэннэрдэрэ баар бу дьэ случай эмиэ баар биһиэхэ биһи аҕабыт уһугар кытта бар Ити курдук. Уонна уларантан бу манна дьиҥинэн мастер-класс диэн мин өйдүүрбүнэн улаата дьиэҕэ уон хайдах оҥорууга быраабылата тонкаһа барыта буолуохтаах буолла киһи. Ол иһин ити нэһилиэктэри кэрийэ дьоммут, улуустары кэрийэ дьоммут ити сыалай сарсыардаттан саҕалаан хороҕор түөркүн диэри буолааччы. Итиннэ биһи дьиҥнээхтик бу библиотечнай система үлэһиттэрэ уонна биирдилээн тириэрки дьоннор кэлэннэр үөрэнэллэр. Оннуттан манна бу национальнай библиотека уонна бу национальнай архив бу бэйэлэрин кардыгар договор түһэсэннэр ити 1997 тугу эмиэ перепиһи библиотека сайтыгар эмиэ көрүөххүтүн сөп. Оттон тыа иһигэр олорор дьоннор буолан ити бу национальнай архивтар молодецтар библиотека эмиэ Кинилэр ити биэрэннэр национальнай библиотека били интернет доступтаах нэһилиэктэрин библиотекатыгар итини киирэннэр көрөллөр дьоннор. Онно холобура бу холобура 1927 улаахай эһэлэрин булуохтарын сөп буоллаҕа дии. Оччотооҕу холобура 1900 1801 сылга төрөөбүт киһи баар буолуон сөп буоллаҕа дии. Төһөнү ыраах киирэрин көрдүгүт 5-6 көлүөнэ киһи булан ылыан сөп. Биһи итиннэ оттон туох лекциялары оттон бу күһүөрү диэри саҕалыахпыт национальный архив күнү. Онно дьиҥнээх хас биирдии аҕа ууһун дьиэ кэргэн киинин оҥоруун иҥини барытын. Ону таһынан буоллаҕына манна биһиги дьарыкпыт диэн буоллаҕына нэһилиэк архивын оҥоруу. Онно дьиэ кэргэнинэн аҕа уустарыгар маннык сыһыардааммыт бу дьиҥнээх достовернай дайнадырынан киллэрэн киирдибит сөп. Онно бу нэһилиэк киинин оҥоруу сүрдээх улахан бэйэтэ туһунан методикалаах. Ону холобура бу аҕа ууһун, аҕа уус уонна дьиэ кэргэн киинэ бу биир буоллаҕына, бу манна аҕа уустара тус-туһунан олох бэйэ-бэйэлэрин кытта хаан сыһыана суох, аймаҕа суох дьоннор кытта аҕа уустара киирэллэр буоллаҕа дииллэр. Ол иһин бу олох улахан секретностаах эмиэ. Бу биһигини олох библиотека программаны киллэрэн баран библиотека нөҥүө кэнниттэн ханна да гынар гыммат бэйэтэ итинник обязательстволаах бэйэбит Ол иһин буоллаҕына бу эһиги холобура биһи 19 улууска арааһынайдаан баарбыт диэтэх холобура Нам улууһугар биһи баһылыктары кытта договордаһаммыт оҥоробут сөп ити правовой ол онно Нам улууһа бу Өймөкөөн, өссө Горнай, Хаҥалас библиотекалара 100% қабылланнар үлэлии олороллор. Ону сорох нэһилиэктэргэ холобура сэттиилэ аҕыстыы сүүн тыһыынча маннык туохтар дааннайдар киирбиттэрэ кытта баар. Ол иһин буолан этибин бэйэҕит нэһилиэктэргитинтэн биһи суруйа сатыыбыт хаһыакка сорохтор көрөллөр ол сорохтор интернеккэ да таһараатыы ханнык нэһилиэктэргэ ону улуустарга үлэлэһэ сылдьабыт, улуустар нэһилиэктэригэр. Ол иһин буолан инникитин ис хоһооммут диэн бу холобура куорат дьонун барытын сыыйан ылыахтаах диэн. Биһиги урут методиканы билигин биһи методичка оҥорбуппут. Дьиэ кэргэн киэнэ хайдах оҥорору, ол иһигэр бу дьиэ кэргэн киэнэ бу манна киирэ сылдьар, бастакы хардыы, иккис хардыы. Константин Ильич, бу төрүччүнү толорор диэн маастар-класс диэбиппит. Ол иһин буоллаҕына, наһаа киэҥник буолбакка, ити кинигэни кылгастык хайдах толорору аҕыйах тылынан кэпсиэххэ сөп. Чаастан да үрдүк бу элбэх буоллун, ничего страшного, кэлбит дьоннор туох дии саныыгытый? Бу, бу, бу кинигэ манна астакытына бастакы хардыы диэн баар дии. Бу Киргин Анатолий эппитин курдук төрүччүнү оҥорор хаһан да хойут буолбат. Сөп киһиттэн ыйыттахха холобура эн төрүччү хаһааҥҥыттан билэҕиний диэн эттэхтэринэ Обычно киһи мин төрүччүмүн билбэппин төрүт ону буллаҕына дьиҥинэн кырдьык киһи киһи түөрт көлүөнэ устата олорор өскөтүн дьоллоох буоллаҕына тоҕо бу мин холобура хос сиэннэннэхпинэ ол аата мин хос сиэним миигин өйдүөр диэри улаатыннардахпына кинини көрө үөрэнэн холобура уончатыгар иһин диэри оччоҕуна кини миигин ол хос эһэбин өйдүүбүн аҕаны даҕанаабыт маннык киһи баар этэ диэн миигин манна атаахтатар иҥнэтэ маннык киһи этэ оннук киһи этэ диэн бар ол аата мин төрдүс көлүөнэҕин тыыннаахтыы кэпсэнэбин дьоллоох киһи буолан тахсабын сөп онтон дьиҥинэн буоллаҕына ол иһин бу кинигэ манна бастакы хардыы диэн холобура дьэ мин кими да билбэппин ол дииллэр ол төрүччүбүт төрүппүппүн дьиҥинэн мин бу холобура төтөндөн төһө даҕаны уонтан тахсыс көлүөнэм буолбутум иһин мин син биир холобура бу эһэбин эрэ өйдүүбүн сөп билэбин Ол иһин мин эһэбиттэн билэбин диэн Онтон ол эһэм аҕатын Ньукулайы кэпсээнинэн билэбин, хаһан да харахтаабатах киһи. Сөп. Уонна кини бииргэ төрөөбүт, эһэм бииргэ төрөөбүттэриттэн кими да харахтаабатах киһи. Сөп. Ол иһин бу манна ити бастакы иккис хардыы иһин диэн баар дии. Ол иһин бэйэҕититтэн саҕалаатаххытына, бу манна бастакы хардыыга ол аата бэйэҕит бу этиллибитин курдук эһэҕитин өйдүүгүт, эбэҕитин өйдүүгүт, аҕаҕытын, ийэҕитин. Кинилэр бииргэ төрөөбүттэн итинник дааннайдары үчүгэйдик киллэрдэххитинэ, ол манна кинилэр өссө оҕолбуттара баар буолан ити наһаа үчүгэйдик барыахтаах. Оттон бу манна иккис, үһүс хардыылар этим, манна бэһис хардыы диэн баар, манна бу кинигэ тоҕо төрүччүнү толордум диэҥҥэ бу биһи туох манна аҕа ууһунан уонна ийэ ууһунан араарбыппыт. Ол аата онон ийэлэргит, аҕаларгыт киттэрбиттэр. Ол иһин мунаны кинилэри манна ити били төрүччү сокуонунан хайаан да бииргэ төрөөбүттэрин киллэриэхтээххит. То есть кинилэр иһин биир оҕолорунан хаан аймахтыы буолаллар. Бу манна хаартыскаларын манна сыһыаран, дьэ бу этэргэ дылы кинилэр ханна хаһан бу бу бэйэҕитин суруйдаххытына бу кинигэ манна А4 формата дии. Манна илиигитинэн суруйа-суруйа дуу, компьютерга суруйа-суруйа дуу, хайаан дии-дии компьютерга суруйбут буоллаххына хайаан даҕаны бэйэҕит илии баттаан биэрэн иһин сөп. Тоҕо диэххинэ кэнники оспуордаһыы үөскүөҕэ. Бу кини уруйбатаҕа буолуо диэн сөп. Уонна бу бэйэҕит оҕо сааскытын ырытан ханнык алаастарга олорго ити барыта сүрдээх улахан туох дааннайдар. Инникитин барытын ити олору 17 917 сыллаах Пермскэй гильдаха аҕалбыт уустарын ханна олорбут сирдэрэ бааллар сөп. Итинтэн сылтааҥҥын бэйэҕитин кытта билиэххитин сөп. Уонна бу оскуолаҕа да олоҕуттан эмиэ манна туох ханнык дааннайдары туох холобура кылааска бииргэ үөрэммит аймахтаргыт, бырааттаргыт, убайдаргыт тубааллара буолуо олору киллэртээн, хороҕор да учууталларгытын да киллэриэххитин сөп, хаартыскаларгытын да хомуйаҥҥыт манна сыһыарыаххытын сөп курдук. Онно орто сааһым диэн онтон бэйэҕит бу студенныы сылдьыбыккыт, ону таһынан буоллаҕына бу студеннаан бүтэн баран төһө үлэлээбиккит, кырдьар сааһым диэн билиҥҥитин, онно кытаатан эһи кыбыстыбакка эрэ туох званиелааххытын, наҕараадалааххытын, ситиилэрдээххитин барытын киллэрэн иһиэххит. Онтон дьэ бааҕам төрдүн ууһа диэҥҥэ буоллаҕына манна бу биллэн туран дьэ бу хос эһэттэн, эһэттэн кими өйдүүргүтүнэн, билэргитинэн өссө бу архивнай докумуоннарга ханнык эрэ туора сибидиэнньэлэр баар буолуохтарын барытын манна суруйан биэрэн иһэн хантан ылбыппытын, ханнык кинигэ аахпыккытын, ыстатыйалар кинилэр тустарынан баар буоллахтарына, ону манна А4-ҕа хайдах килиэйдээҥҥит маны барытын киллэрэн биэрэн истэххитинэ наһаа үчүгэй буолуо. Чэ, уонна ити курдук ийэҕэ төттө эмиэ иһин аналогично барыта итинник. Бу кинигэ буоллаҕына биһиги ис хоһооммут диэн. Холобура бу суруллубутун, оҥоһуллубутун кэнниттэн ити электроннай программа киллэрдэххитинэ бу эһиги архивнай докумуон, дьиэ кэргэннээх архивнай докумуоҥутугар кубулуйар сөп. Манна бэйэҕит эрэ наһаа суруйбаккар аймахтаргытыттан суруйтаран ылаҥҥыт барытын манна эбэм диэн истэххитинэ бу кинигэ формата көрдөрөр бу. Төһө баҕарар ылыаххытын манна эбэм диэн сөп. Өссө эттэххинэ этэргэ диэри наһаа элбэх докумуон баар буолата кэҥэтэн биэриэххин сөп. Дьэ курдук уонна булана бу манна холобура дьиҥнээх ити өбүгэ ситимэ быстыыта диэн этэ кылгастык эттэххэ итинник. Ону таһынан буоллаҕына бу чисто дьиҥнээх методическай семинар буолар күннээх буоллаҕына бу аҕа уустарын уонна нэһилиэк киинэ бу дьиэ кэргэн киинэ хайдах туох оҥоһуллара, ону таһынан туох быраабылалара, этиката эҥинэ барыта ити бэйэтэ сыалай дакылаат уонна таһын үйэ чиэппэринэн уонунан сылларга иһин материал хомуллар. Ол иһин инникитин кытаанах бу биллэриэхпит, хаһыатынан да таһаарыахпыт бу Баардыйа бинэнэбин. Буоллаана эрдэ эдэр хаангар эрдэнэн хаалар. Ону кини буоллаана туохтара ийэтэ аҕата буоллаана репрессиялэнэн хаалбыттар. Чурапчылар, ону холобин Чурапчыта аймахтарбытын холобин бэппит буоллаа дии. Ону хандах репрессированный дьоннору киһи билиэн сөбүй дуу? Ой, итини олох этэргэ диэри туохтан КГБ диэниттэн киһи көрдүөн сөп. Холобура бу как Горного улуус это Мясоедов же был. Мясоедов диэн үчүгэй баҕайы холобура бу аҕабыт баара кини хас эмэ нэһилиэги суруйбута. Даже оччолорго даже то, от чего умер же они пишут, правильно же, да? Причина смерти и так далее. Он, она, они же не доктора были, вот так, от боли живота пишут. Но все равно молодцы, вот так, молодец. Кемнәре быһахха тыллыбыты Несчастный случай был, вот так. Онон туохтан ыалдьыбытын иһин маннык суруйаллар. Ол гынан баран ким диэн бу Репрессированный. Репрессированный диэн бу Мясоедов кини аны эрэйдээн репрессияланар маркаҕа олорон эрэ. Онно төрдөн үс сыллаахха Соловкиров. Ону кинини көрдьөөннөр бу горнайдар туох биэрээччиттэр. Запрос КГБ линияттан онно просто справка түдөн сыллааха бу өллөдө. Ол иһин ити кинилэр киэннэригэр Эбэтэр буоллара ханнык эмэти дьиҥинэн репрессированнайдар киэннэрин докумуонун киһи булуон сөп. Холобура, мин билэбин эрэ холобура ол Чурапчы туоҕун үрдүк Поповтар диэнинэн эрэ билэбин. Онно туох да дааннайын билбэппин холобур. Ол итини партийнай улахан партиялаахтар була партийнай туохтан архивтан көрдүм. А так через КГБ. Кинээс, кулуба дуу, туох эрэ. Дьиҥинэн Үрдүкү Поповтар диэн Чурапчы. Чурапчы атын туох эрэ ол Кыйыттан чугас, Тыараһаттан чугас олорбуттар. Онон билбэппин, биһибээбит атын улуускулаахтахпыт холобура Хунтаарга. Оны ийэбит төрүттэрин кытта холобур хибээспит оннук уох холобур. Холобура ити Чурапчыга Кладкиннар диэннэрин нэһилиэккэ түрүмнэн Очолорго били сорох нэһилиэктэр сэбиэскэй былаас саҕана үстүү нэһилиэктэри холбооннор биир нэһилиэгин оҥорбуттар. Ким Анатолий Летти дии. Холобура бу мин нэһилиэгим уруккута Игдейская волос, онтон Боотур улууһугар киирэр, онтон аны төттөрү эмиэ Игдей нэһилиэгэ буолар, Төдөрдүлгэ буолар, ситик Ол иһин ыарахаттар. Холобур, кэргэним биир бириэмэҕэ төрүт төрдүн ууһун үөрэтэ сатаабыта. Холобура, кини Нам Эверестэртэн төрүттээх. Үөдэйдэр да. Билбэтим туох диэн. Горнай икки намыккардыгар олорбуттар үһү. Аха. Ону буоллаана эһэтэ тулаайах хаалбыт, онно Тойбохой детдомугар улааппыт. Онтон Мэҥэ Хаҥаласка кэлэн олохсуйбут. Ити Намҥа биһи дьоннорбут биһи базабыт Эверстептер диэн бааллар. Уон оҕолоох Эверстептер. Ол гынан баран кинилэр Үөдэйгэ олороллор. Но Үөдэйиҥ буллана уруккута ити Атамай нэһилиэгин кытта Таастаах Атамай нэһилиэгин кытта почти биирдэр. Онтон ити Таастаах Атамай ыһыллыытыгар партизанынан иҥинэн киирэллэр. Ол онно ити эһиги ровноттан ровно Горнай Атамайын гар Горнай Горнай Нам Кэбээйи үс нэһилиэгин икки нэһилиэгин киирэллэр. Ини холобура бастакы баран истэххэ ханнык этэй Горнайга бастакы нэһилиэк? Маҕарас. Маҕарас биир өттө биһи Атамайдарбыт кииннэр биир өттө биһи Арха Хаҥаластарбыт кииннэр. Сөп. Ити курдук арахсаллар. Ол иһин буолан эһиги Атамай нэһилиэгиттэн сибээстээх Үөдэйгэ баар ол эверстэр кытта биир буолуохтарын сөп. Эбэтэр кэбээйистэр буолуон сөп. Ойдон быстан эверстептерин туохха кэбээйгэ барааллахтара диэн. Ол быһыыр була сурах эверстептер ити туохха Үөдэйгэ тиийдэхтэрэ диэн. Чэһин биир төрдүлэрэ биир да. Төрдүлэрэ биир буолуо. Ол гынан баран оччолорго аны Араспаанньаны атыылаһыы иҥин диэн баар. Өссө ыйытыылааххыт? Константин Ильич биир буллаҕына ити эһэбит өттүнэн үөрэтэ сатаабыппыт сөп онно фамилиялара фамилията уларыйар оннук буолуон сөп да Туодди? фамилиялара уларыйар эбит дии Уларыйар, аны буоллаҕына ити былыргыга була холобура ити Хаҥалас Владимировтара. Он же Владимир диэн буолар. Ол Владимир кэнниттэн буолара кини аата буоллана Владимировка кубулуйан Араспаанньаак улуйаалар. Дигинэн ити бэйэлэрэ туохтар буоллаан. Терстер терс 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 Владимирова терс по-моему эргис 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 эргистер буоллаан. Ол гынан мати курдук бастаан хос ааттарынан бараллар, онтон Владимир диэн сүрэхтэнэр, онтон Владимировтар бараллар и так далее. Аны ол быһыгар буоллана дьэти аҕаларын аатынан дуу эбэтэр хос ааттарынан кытта эмиэ араспаанньалар барааллар. Үрдээх ыарахаттардаах ол гынан маһаам ыарахантан дьахтар аны буоллана бу эһиги буоллана төрүччүгүтүн манна олорооччулар бары булуохутун сөп. Тоҕо диэхини эһиги өбүгэҕит ситимэ быстыбатах буолан иһэ олороҕут сөп. Ол аата эһи өбүгэлэргит барыта докумуоннаммыт дьон буолуохтун. Онтон холобура бэттим бу түөрт аҕа ууһуттан ити биир эрэ ордон туох биэрдээх. Онтон бу үс дьиэ кэргэн быстан хаалан аҕатын ууһугар билигин суохтар буоллаҕына төһөлөөх элбэххэ олорор буолуо олорор буолуо эһиги аттыгытыгар Холобур ити ыһыах тэрийэллэр диэ уруулар аймахтар диэн. Онно баран киһи кимниин да билсибэккэ хайдах барбытын курдук тиийэн кэлэҕин дьэ. Холобура мин ити Габидзалар эн биэчэрдэр сылдьыбытын ээ. Онно республика барда. Ханна буолла те? Саха театрыгар буолла. Саха театрыгар буолбута. Онтон биһиги була манна ити Габидзаларга булана оспордаһан кэпсээн боҕотун ыыппыппыт. Өйдөтө сатаан эһи кэлэн бу Габидзалар диэн бу кэлэннэр грузиннар кэлэннэр саха норуотун оло үөскэппит курдук тоҕо саҥарааччылар Онно мин аймахтарым бааллар күтүөппүнэн убайбынан күтүөтэ кинилэр аҕаларын ууһугар габидзалар бааллар сөп но хаһыс эрэ хаһыс эрэ хаһыс эрэ сэттис алтыс көлүөнэ кэлэннэр кини биир киһи күтүөт э дьахтар за ахтар дьахтар кинилэр оҕолорун ылар көрдүгүт ол иһин киинэн быдан кэлиэхтэрин иннэ биһиннэрэ бааллар Итинэн олох төрүт мин эмиэ оскуолдаатаан бараммын туох биолог Габизова Габышевтар Онто де татардар, башкирдар фамилиялара бааллар дии манна да. Ол ол дьону хайдаҕай дии. Ити башкирдар киэннэрин ити башкирга Башкортостаҥҥа дьон кинилэргэ аҕаларын уустарын кинилэргэ төрүччүнэн сүүстэн сүүсчэкэ учуонай дьарыктанар. Институт стратегических исследований хамнастаахтар. Төрдөн аҕа ууһун төрдөн туому аҕа уустарынан таһааран турараллар. Биирдии аҕа ууһа балтараабыт тыһыынчаттан үстүү тыһыынчаҕа дэлэ экземплярдаах. Но төрүт ити үс хонугу быһа мин оройуоннарынан кэрийбитим. дэриэбинэлэрин. Ол онно көрүүгэ уонна төрүт дьарыктамматтар миэхэ краеведтарын биир нэһилиэккэ ой дэриэбинэҕэ нэһиилэ булан биэрбиттэрэ. Онно иһин төрүччүлэрин биир киһи үөрэппит этэ уонна аҕата кини иҥин таһаарбыт сөп. Тоҕо диэххэ кинилэргэ бу били татаардары кытта сирдэрин былдьаппыт буоланнар төрүччүнү үөрэттэхтэринэ ити 17 сыллаах перепискэ башкирдар уруккута Татарстан сиригэр олорбуттара бу өбүгэлэрин сирэ буолара уһулла сылдьар, а так самом-то деле онтон көһөн кэлбит дьон. Ол иһин межнациональнай конфлигы таһар. Биһиэнигэр буолан өттөрүтүн, кинилэргэ интигэлэрэ буолан барыта музейдарга эҥин киирдэххэ маннык дэриэбинэлэрин киэнигэр, улуус киинигэр маннык Төрүт хайдах издательствоттан тахсыбыта да оннук тыытыллыбакка турабын. Мин мула харахпын быһытыаран биһэх көрүҥ эрэ итинник элбэх кинигэни таһаарбыт буолуона начаас табырхатыппыт буолуо диэбэт да. Итиннэ була тураллар, аны тоҕо ким да кыһаммат. Төһөлөөх элбэҕин оцифровкаламмыт иҥиннэммит барыта. Туох баарын барытын национальнай библиотекалара барыта оцифровкалаабыт. Архивтара. Хас биирдии дэриэбинэн кытта метрическайдарын түспүт. Ону туһамматтар. Вот эти чараас эйгэ диэн тугу эппитий холобура? Төрүччүнү биллэххэ чараас эйгэ диэн. Төрүччүнү эн бэйэн дьиҥнээхтик билэр буоллаххына, эн бэйэн өбүгэн туох бу бэйэтин ис туругун холобура хас биирдии көлүөнэттэн кинилэр көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллибит утумнарын билэр күннээх буоллаххына бу чараас ити биһи итиннэ учуонайдардаахпыт бэйэбит ити чараас эйгэ диэн билбээхпит бэйэн ис туруккун дууһаҕын бу бэйэн менталитеттан олох тыл баарын барытын билиэххин сөп. Өскөтө холобура бэйэн аҕам ууһун сүрдүү эрэтиммит буоллаҕына кимнээх туох дьарыктаахтарыттан барыта итиннэ киирбит ыарыытыттан, үчүгэйиттэн, талааныттан, үчүгэйэ куһаҕана барыта киирбит буоллаҕына эн бэйэн оҕон туохха сыһыаннаҕын билэр буоллаҕын. Эн бу холобура эн кинини музыкант оҥорор. Но в роду биир да музыкант суоҕа. Медведь науканы Эбэтэр буоллаҕына хайаан да үрдүк үөрэххэ киллэрэ сатыыр. Физика дии, математика да киллэр. Но эһиэхэ бары булчуттар эбэтэр бары худуоһунньуктар биир даҕаны математикаҕа туох да сыһыана суохтуннар. Тоҕо диэхинэ бу мин бэйэм оҕобор бэйэм баары оҕобун оҥор оҕом оҕолонуохпат диэри бу бэйэм өйбөр-санаабар тугу толкуйдуу сылдьыбытым оцифрованном виде оҕобор мин бичгээҥҥэ бэссэбин. Уонна онтон мин кинини тулалыыр эйгэ киллэрэр буоллаҕым обществоҕа. Ол иһин хас биирдии өбүгэттэн ити киһи бычкаайын бычкаайыттан биэрэр. Олоро 100 гигабайттан мин 100 көлүөнэлээх буоллахпына онтон мин бычкаайын биэрэн буоллаҕым. Бэйэм эрэ көлүөнэм 100 гыммыттан биирин эрэ биэрэбин. Ити курдук ол иһин итини билии диэн итиннэ ис хоһооно киирдэххэ үрдээх улахан философскай бэйэтэ биһи төрүччү бэйэтэ туһунан философиялаах буолар ити чараас эйгэтэ. Тоҕо диэххинэ биһи бу сахалар именнэн былыр тоҕо биһи тыыннаах ордубуппутун диэтэххэ биһи оччолорго арыы-арыы курдук аҕа уустан олорбуппут сөп. Холоро бу мин аҕам ууһа туохха арахсаллар быһыччалар диэҥҥэ холобура суоннар иҥин диэхэ балыынайдар иҥин диэхэ ити барыта наһаа үчүгэйдик аны характеристикалыыр ити аҕа ууһунаахтыыбат да Хохтор бу аҕа аҕа диэн хаҥараллар хохторбут этэргэлэри быһыччы диитиннэни сүрдээх конкретнай баа дьоннор чэ курдук барыта ол иһин буоллаҕына итини билии истии көрүү уонна ким ханна төрөөбүтүнэн ити былыр тоҕо төрүччүгэ хантан кииннээхтэн хааннааххын диэн олору ол аҕа ууһа диэтэхпинэ туһунан олорор дьоннору территориально биһи муста илик кэммитигэр буоллаҕа дии административный деление уһуоххамнар аҕа ууһунан чөмпө олорбут дьонноро ээ онтон кэлбит оҕо ол дьоннор ордуостар ол дьоннор бэйэмсэхтэр ол дьон үлэһиттэр ол дьоннор манныктар ол дьоннор уустар булчуттар диэн биллэр буоллаҕа сразу ол аҕа ууһун киһитэбин диэтим даҕаны бу үчүгэй оҕо кэлбит үчүгэй аҕа ууһуттан диэн сразу биллэр кинилэр туруктара маннык Ити Константин Ильич өссө төҥҥүт өбүгэ ситимэ быстыбыт мин эбэм аҕата кэлии диэн. Онно мин эбэбиттэн оччоҕуна өбүгэм хаҕаланар да. Эһэбит эһэбит аҕатын билбэппит ыраах этэ кэлбит. Оччону мин тугум аҕа ууһум эбэппиттэн ээ эбэм аахтан эрэ аһаҕалыннарда. Өбүгэ иһитим миэнэ быстан хаалбыта. Билбэппин буолла ол хантан ол хантан уорсаттан. Онтон дьахтар туох ийэ ийэ ууһунан баран бараҥҥын киниттэн төрөөбүт киһиттэн эмиэ ылыахха сөп. Аны буоллаҕына былыргыга ити тоҕо ийэ уустара баар буолбуттара диэххинэ бу маан эппитим хастыы да кэргэннээхтэрэ. Ити дьиҥнээх вынужденная мера. Тоҕо диэххинэ оччолорго эр киһи аҕа ууһун тойоно, баһылыга кэргэн ыллаҕына сир ылар. Сир ылан баран ол кэргэнин сирдиир, уоттуур, олордор, сирин кэҥэтинэр. Өйдөөн биэрдим. Итиннэ эмиэ бэйэтэ туһунан эмиэ үрдэ улахан быстан ол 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 кини иннинээҕи холобура ийэҥ аҕата саха буолла диэбэт да кэлии диэһэр онтон аҕаҥ аҕаҥ аҕата онтон эр киһи өттүнэн онтон ийэ өттүгэр буоллара биһи маннык диибит ийэ өттүгэр буоллара биһи маннык диибит туох Ити дьахтар дьиҥнээх именно киниэхэ биһи матрица даже диэн ааттыыр сөп гыммакка эттэххэ. Кини базатыгар бу төрүччүтэ бу туох баар хаҕа үөскээн эрэр оҕо кини биологически бэйэтин хаанын, сиинин, туругун, доруобуйатын, мөссүөнүн, доруобуйатын туругун барытын биэрэр буолла. Бэйэтин дьахтар быһыытынан кыыс оҕо төрөөтөҕүнэ киниэхэ кыыс оҕо ийэтин киэрэ суруллар буоллаҕа Ол гынан баран, дьахтар бу хас көлүөнэ эргэ тахсан атын киһиттэн манна оҕолонон иинэн кинини түргэнник хаала суруйар. Бу төбөтүн киэнэ. Вот хаана буолуо өйө компьютер тус туһунан аҕа ууһугар кэргэн тахсар буоллахтар оҕолоро сиэннэрэ хос сиэннэрэ аймахтарыгар тахсыбат буоллахтар. Инньэ кинини түргэнник суй. Өйө санаата бу. Эн холобура билигин олорон эрэҥҥин хос сиэнин, хос сиэнин холобура өйө санаата иһиттэн ботун атын. Анарааҥҥа Оччоҕо ордук аҕа ууһун өттүн үөрэтин диэн этиэххитин баҕараҕыт да? Оттон Тоҕо диэтэргин аҕа аҕан ууһуттан өттүн үөрэтэҥҥин холобура уол оҕолоо иннээх буоллаххытына сиэннэрдээ инники барыта киниэхэ сурулла сылдьар. Биллэн турар, онно киниэхэ утумас талаана иҥинэ барда хаалар. Чой мин оҕолорбор аҕаларын киэнэ бэриллэр да. Аҕаларын, уолаттаргар аҕаларын киэнэ бэриллэр. Чоһно кэргэним төрүтүн үөрэтиэхпин наада. Кэргэнин төрүтүн уолаттаргын билиэхпин баҕарар буоллаххына. Оннотон мы же в правовом государстве живем, правильно же, да? Поэтому били эр киһи өттүнэн билии в первую очередь дьиҥинэн үчүгэй. Ити дьахтар киэнинэн үөрэтии, почему вот как бы мы же все говорим об этом, да, что те времена хорошо, что еще напишут, да, что имя там или так далее. Вот так. В составе семьи. А еще имена меняются. Да. Фросинья, а в следующем переписи, как там вот это скажет, она похожа вот на Ефросинью, там как-то по-другому может, да. И сидишь и думаешь, онтон дьэ маннык түөкэйдэтэн түөкэйдэтэн бу дьахтар буолара туолкайда. Тахсан кэлбитин кэнниттэн угана мана аатар кутулатта. Ол иһин итиннэн эмиэ ыарахаттардаах. Холобура бу Акана киэнигэр биир оҕонньор сүрдээх элбэх кэргэттэрдээх. Кэргэттэрин устуруойдаппыттар. Оҕолорун, уолаттарын барытын устуруойдаппыттар уонна кимтэн, хайа дьахтартан бу оҕолор буолаллара биллибэт. Только бу аҕалара биир эрэ киһи уруллаадьар уонна кэргэттэрэ она, он, она же его законная жена, она же его законная жена, он ол хайа дьахтартан хайа оҕо үөс төрөөбүтэ үөскээбитэ биллибэт. Константин Ильич, Көссүү оҕолоох буолла, көссүү оҕотун эмиэ киллэрэллэр да. Көссүү оҕолоох буоллаҕына дьиэ кэргэнин киэнигэр. Тоҕо диэххинэ бу дьахталлар манна в первую очередь билиэхтээхтэр. Тоҕо диэххинэ бу мин оҕом холобур көссүүм оҕотун кытта кэргэн буолан сөп. Иэдээн диэбэт да. Дьону наһаа алтан транжирдаабаккар ол иһин була ити нэһилиэк киэнэ эмиэ туһунан сокуоннаах. Манна нэһилиэккэ билэллэр, ээ кини аҕата ол киһи. Дэриэбинэһэ барыта билэр. Онтон бу красавчик буоллаҕына атын дэриэбинэттэн буоллаҕына онно эмиэ отон. Красавчик булла. Ол кинигэ таһаарар баллахха. Кинигэ таһаарар ол иһин буоллана бэйэн эрэ киэҥҥин. Аны буоллана биологическай ийэтиттэн аҕатыттан ыйытан эрэ баран. Холобура, мин оҕолоох буоллахпына холобура Викторина Анатольевна сидит, она жена моя, да, там. Я перед ним так и так, только единственное, да. И вдруг наследный архив выходит, и она узнает, что в том наследии э, та женщина записала меня отцу. Анатолий, естественно, меня может и выгнать из дома, правильно? Ол иһин дэриэбинэ үүт-үкчү киһи курдук туспунан бэйэтэ маннык кистэлэҥнэрдэ. Уочаратынан бу Фамилиятын уларыппыт, аны аҕам билбэт этэ. Фамилиялара атын. Онтон кэлин аҕам атын фамилиялаах. Ону хаттан билэбин. Леонтьев диэннэр эбит бастаан. Онтон аҕабыттан ыйытар этим. Бу хата Леонтьев буоллун, билим Михайловтар диэн. Билбэппин аҕам уларыттарбыт этэ дии. Аны иитиллибит аҕаларынан эмиэ баран хаалаллар сөп. Иитиллибит дьиэ кэргэттэр. Онто ти репрессия бириэмэтигэр холобура биэ оруоһуттарбыт Хаҥаласка кинилэр рожиннар буолаллар дии. Сөп. Ити ити оруоһуттар кинилэр элбэхтэрэ диэки бар. Уус Майаҕаттан оруоһун киһитэ диэн этэ туһаллар. Кырыллар ытын дүрүннэр таһааран ытан биэрдэ биир киһини. Ытан бүппүттэрин кэнниттэн бу оруоһун буолбатаа биллэн Ыйытыыларбытын салгыы биэриэххэйиҥ эрэ. Наһаараах тиийбэккэ. Туох эбит. Биһи булаана через архив оҥотторбуппут сөп. Төрүччүбүтүн аҕабыт өттүнэн. Биһи сүрдээх эдэр фамилиялаах фамилиялаахпыт аҕабытынан Турантаевтар дэммит сөп. Смысл наһаан да киһи тархамматах диэн этэрбит сөп. Ол онно булаана бу хаамай өбүгэбит бэйэнэ 1737 сыллаахха Бугдучан Бычанов диэн барбыппыт сөп. Онтон аны кини уолаттара буллаҕына Бычанов буолбакка эрэ Жереньев буолбут. Жереньев диэн. Онтон дьэ бу онтон Жеронтьев буолбуттар сиэннэрэ кэлэннэр. Онтон Жеронтьев буолан бараннар аны биһиги эһээбит аҕабыт аҕата Геронтьев буолбут сөп. Онтон аны кини буол Турантаевынан биллэр. Биһи аҕабыт Турантаев диэн буоллаҕа дии. Естественно, холобура бу Мария Ивановна киэниэр эмиэ холобура бастакы өбүгэтэ маннык сахалыы аатта. Онтон часто же бывает, что пишут, вот, например, у нас у Аргуновых так. Аргуновы, Марковы, Захаровы, Лопатины. Пятого нету, но пять. Так? Но биир дьиэ кэргэнтэн им разные фамилии. При крещении такой-то, такой-то. При крещении он же брат, родной брат. Это Захаров получается. Вот деревня у нас пять родов, и там хорошо, что брат диэн молодец священник Ульян. Уларыйар, уларыйар кинилэр баар. Оттон ол иһин хайдах итинник диэн туохтаабаккаан эрэ ити ол оҥоһуллубутун курдук ким билинник бараргар тиийэҕин. Главное билэр буллаан дии. Мантан маннык уларыйбыт диэн. Билбэтин буолар дьонно проблема баар. Много же раз бывает, от имени фамилия идет. Ну да, записывали как Какая ваша фамилия? Ну, не знаю. Как дедушку звали? Яковлев. Значит, будьте Яковлева. Все, Яковлева пошли. А, а как? А какая ваша фамилия? Ну, прадедушка был, там, например, Слепцов. Ну, вот будете, ну, как бы и в дальнейшем Слепцов пошел. А каждое поколение свою фамилию могло иметь. Могло иметь. Биһиги ии ууттан төрүттээх итиэннэр сорох дьоннор инни диэн тоҕо инни буолут. Аҕаларын аҕа өттүнэн эр дьоннорунан быстан хаалбытын итиннэтэн иһэн хаалбыт. Ийэ уунан ийэ уунан киллэрии наһаа элбэх холобура бу аҕабыттар кэлэннэр чтобы получить ясак побольше была диэбэт налогу дьаргырап оҕонньоттон биир элбэх киһиттэн биир киһи сылдьар буоллахтара диһэ инэнэннэр барыларын бу элбэх кэргэнниним суох буолуохтаах диэн хаһаайыстыбанан араараллар Ол араардахтарына бу холобура Бойтынан онтон эттэбэт налог системата үөскүүр диэн бар да. Ол иһин буоллаҕына холобура уже биир киис онно биэс киһи төлүүр буолаллар. Оны боппуруоһа хайдах этэй билин Тоҕо биһиги ийэ уугуттан төрүт. Аны буоллаҕына итиннэ буоллаҕына. сорох дьахталлара аҕата суох оҕолордоох хаалан хаалар. Курдук тоҕо яхана киниэхэ биир эрэ ойоҕун суруйаллар. Бу холобура биэс ойоҕуттан биир эрэ ойоҕор кини оҕолорун суруйаллар уонна булан атын дьахталлар була незаконно рожденный оҕолорун хаалаллар. Инньэнэн Александр бу ийэлэриттэн ылаллар. Ити биир туох өрүтэ. Итиннэ наһаа элбэх туох баар. Ийэ ууспут ийэ ууһуттан барбыт айын дииллэр дьэ холобур. Оттон ол холобура баай киһи холобура кэргэнин киэнэ аҕата туга кэргэнэ суох буоллаҕа дии. Инньэнэн ол ийэлэриттэн ол докумуонун киирбит киһи дьахтартан ылан бараллар. Ону ол өссө ол ийэ ууһунан салҕаммыккыт өссө өссө үчүгэй. Син ситимэ бар буолла. Ити биһиэхэ эбээннэр итинник ааҕаллар. Тоҕо кинилэр наһаа ыарахан олохтоохтор эр дьоннор. Бүгүн баар сарсын суох. Инньэнэннэр ийэ уунан бараллар. Бүгүҥҥү кэпсэтииттэн түмүктээтэхпитинэ, холобура, мин төрүччүбүн үөрэтиэхпин баҕардахпына, оччоҕо бастакынан архивка тиийэбин. Национальнай Бэйэҕиттэн саҕалааҥҥын ис тылбар туох бар сведениелэргитин, данныйларгытын хомуйан бу Екатерина прежде чем прийти у вас достоверные сведения, название по тем временам, где родился дед, отец, наследие и так далее, примерно хотя бы, чтобы и не пытайтесь искать прадеда, деда, который родился там, ну, велико, великий человек был, он известен, понимаете. Пока вы отсюда вниз не спуститесь, вы вряд ли его вычислите. И правильно же говорю? Поэтому надо начать вот от себя. Поэтому никогда не поздно начать родословием заниматься. Очо бастан биһи эбэлэрбититтэн, эһэлэрбититтэн тыннаах буолахтарына төрөппүттэрбититтэн хаалбыт ол суруктан, бичиктэн аймахпыт туһунан уопсай информация хомуйабыт. Онтон дьэ ол онтуойбутун бартын хомуйан хомуйан бараммыт национальнай архивка тиийэммит өссө дириҥэтэн үөрэтиэхпитин сөп. Дьэ ол кэнниттэн төрүччүбүтүн толорон барабыт. Вы же им заказывать документы будете, вы должны хотя бы ориентировку им дать. Какие документы, какие что. А так, у меня Иван Иванович Иванов, дед с деревни. Найдите, пожалуйста, мне те документы. Правильно? Олин хотя бы примерный наслед, примерное время, кто такой и так далее. Даже Сөп, онтон дьэ ити кинигэбитин, онтон хайаан да ити кинигэни диэн буолбакка көннөрү тэтэрээккэ даҕаны ол эрэн тэтэрээккэ уһуруллубут, илиинэн уһуруллубут сүтэн хаалыан сөп, илдьириэн хаалыан, быраҕыллыан сөп, ол иһин дьэҥҥит кинигэни ылаҥҥыт, үчүгэй баайдык толорон, хаартыскалаан, подпистаан диэтигит хайаан даҕаны подпискатын толорун Машина подписка эбэтэр была илиигинэн уһурдахтына бир расписаться надо. Что это достоверно ваш. Кэлин биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит, хос сиэннэрбит көрө сылдьалларын курдук. Онотон бу биһиги дьиэ кэргэммит Оҕону иитиигэ оҕо хайдах холобура оҕону туох хайысхаҕа ыытыахпытын баҕарарбыт, биһиги отоусанан төрүппүтүн-ууспутун билэрбитигэр сүрдээх үчүгэй үлэ буолар буоллаҕа дии. Хас биирдии киһи төрүччүтүн үөрэтэн, бэйэтин төрүттэрин-уустарын билэн, итинник бэйэтин кэнниттэн инник хайаан даҕаны дөкүмүөн, кинигэ хаалларыан наада диэн. Аны булана көрүҥ эрэ бу кинигэ баар да. Эһиги оҥордугут, онтон биһиги көлүөнэни солбуйан биһи баран хаалабыт сөп. Очоно бу буоллаҕына дьиҥнээх справочникка кубулуйар, дьиҥнээх архивнай документ кубулуйар да. Ол иһин бу манныгы эһиги компьютернай варианын киллэрэҥҥит, мантыгаҕытын да бу сканердыахтара буолуоҕа Оны компьютерга киллэриэхтэрэ. Ону таһынан компьютерная программа Киркинский день древа жизни, по которым биһи үлэтибит, мы работаем. Онно киллэрдэхпитинэ, эһи холобура бу кэнники бэстилиэнэй Дааннайдары киллэрбиккитигэр эбии суруйан иһиэхтэрэ. Оҕо төрөөтө киллэрэн ким туораата, ким араҕыста, ким холбосто, ким оҕолонно, ону барытын ким өллө. Манна килиэйдээн эбит. Тоҕо килиэйдээн компьютернай программа ону суруйан эбэн биэрэн. Манна кинигэбэр Кинигэҕэ ити папката арыллар, папката арыллар, ол онно арыйан бараҥыт эбэн илиистэрин эбиэххитин сөп. Илиис эбэн биэрэр. Бу манна эбэн биэрэн иһиэххитин сөп, онтон компьютернай программа була холобура. Эһэҕит 1890 сыллаах төрүөх диэн манна уһуруйа сылдьаргыт ол компьютернай программа киллэрбиккитин вот ветеринар тылаахтан кини 1892 сыллаахха конкретно точно төрөөбүт сылын буллахтына уларытан биэриэххин сөп була программаҕа. Уонна ол архивнай докумуонун сканердамты киллэрэн. Метрикатын иҥин бартын киллэриэххин Сөп. Туохутун медицинскэй карточкаҕытын кытта киллэриэххин. ДНК-атын кытта. Мин биир обрядка сылдьыбытым хэп ойун обрядыгар. Онно кини ойун буоллаҕына атын киһи куолаһынан өбүгэл өбүгэлэр кэлэллэр. Ол өбүгэ эйиин кытта кэпсэтэр. Хабыс хараҥа. Бу арыый Ол, атын темаҕа. ол өбүгэ буоллаҕына этэр эн улахан төрдүлээх эбиккин. Баатаҕайтан төрдүлээх улахан төрдүлээх эбиккин диир. Уонна ол бу биһи наһаа киһи курдук буолтах онтукан өбүгэ буоллаҕа дии. Саҥа оҕонньор саҥата инник диэн этэр. Ону дьэ ол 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 иһин мин ону билиэхпин баҕарбытым гынан мин Ийэм холобур ол тулаайах хаалбыт ийэм табаҕа табаҕаттан хайа сатаҕайга диэн төрөөбүт ийэ уонна быадьа тыһыт диэн эһэтэ. Онтон аҕам буоллаҕына эмиэ эмиэ тыҥаҥа. Ол иһин ол хайдах эбитэ буолла Ыйытыгыт туох ийэм диэний? диэни дуу аҕам эбитэ дуу ол аата буола биллибэт ойуун. Дьэ ол Баатаҕай диэни Баатаҕай буолла аны Верхоянский лучше тоже есть. Уонна бу Верхоянскайга Уус Алдаҥҥа эмиэ баар. Өссө хоту үс баатаҕай бар. Үс да, мин икки диэн билэбин. Үс Ханна бар? баатаҕай бар этэ. Бу баатаҕайдар мустаннар өссө туохтук илдьибиттэр. Төрүччүлэрэ ханнык рестораҥҥа бэлитээбиттэрэ. Иллэрээ сылдьыһаары. Ити габушектары кытта ровно биир бириэмэ. Габидзелар. Верхоянскайга Уус Алдаҥҥа уонна ханна баар диэтин? Ханна эрэ баар этэ, онно өйдөөн истибэтэ. Онно ровно туохтара туохтара баһылыктара кэлбиттэр. Сөп, чэ, бүгүҥҥү кэпсэтиибитин манан түмүктүөх хайын бириэмэбитин өссө уһаттыбыт. Уонна тон вопроска эпиэттээбиккитин иһин улахан махтал уонна уһуох биһиги ыалдьыттарбытыгар боппуруостаргытын иһин махтал уонна биһиэхэ кэлэн бу информация биэрбит спикердэрбитигэр диэххэ нууччалыы эмиэ улаханнык махтанабыт. Билигин быһа биэриини бу ВКонтакте араара.